Mahamaya Mandal Mahila Morcha Atumpenta International Women Day Arnita London. Kardom pini nili alkenis Karbi Anglong than bon debang puthari sabilang tuan non betang ton penar ponitha. West Karbi Anglong KNC SDC Asayamalongta International Women Day Arnita London. Gender equality today for a sustainable tomorrow pati P and Pono. Alohi amana pengpen XCM Jason B Chitongdon lapen melong kithan pon ke suarlo tumja kong kasi perang longnang chi lapen suarlo tumaphan kithik pi awan tengpen chilong nang ji polam hai hui chingki chithan chipari pon labang so melong Karbi Anglong win stop asong tumta Chitongdon lapen omputi supi mai konrong parpi Kerala rong pipi sika bipi lapen ramsing rong paratum Chitongdon pensi misen pen alira champen labang so prom pichonlong LK News Karbi Anglong. Dobom ke nilitom Karbi nimsucing thorasong KNC hin bensin itu dalon ko dal bangke so namitum so mai long ke do ke kacing mai pon pu specific la puson nave sitame nilitom central committee ben kacing mai ke la pulo je Chitong ver aport ave ngasi je semet pini 111 la so angdeng International Women's Day. Lasoni bangke dilitung Chitong an sitame isi leadership training tapson chethan ponang public meeting po ke address hatai abang ka leadership nilitum soarlo tum akisung ke boy mate KNCA tum ke klem ponang ji penangan do by regional committee branch committee pen chenglok laso koson si pangtang pen soarlo atung ke paprangon thegi ma pendeng sumpot an so sepa chan thegi ma mate ilito masomar bahera ke do ke loka por he punon ka dok po ave punon la hoi chelang dun pami nang ji kacharli long ko pibi ko son son tong harla dak ke do dam ne la hoi tame paya teng po teng benil tum la hoi tame chelang chari pik nang ji pinene la hoi alam akam ta do pik la si pina an bangke pinini litum la hoi alam the si ke chethan kon ke ong son sinang itung piniaran son thot sinang itung anikan ba talon pon oh nilitum preliminary 1990 malom bensi talon pon sita KNC hin pen ot pon tip ke 1994 pen non an nilitum talon pon bom bang bom exam mantu ne ke centrally mantu ne ke regional mantu ne ke regional wise non batai bang ke regional wise sipado pon pini hamren West Karbi Anglong bang ke dakheroni lo dogmuka regional committee bang dogmuka sipado pon dipu ke mena head office long si do pen ke bukajan ada ka padoko Karbi Anglong amoni tuman ke tangkang chung je non case warlo kisung non son rape case pusitame molestation pusitame cyber crime pusitame ilitum chini ne da titi konama ke dam nei lasopot si police station da swarlo tumi ke dam therak duk phere duk kalima lasi ili one stop center long alang litung bang tame itum swarlo angse kameklem ladak chethan lo pulote itum FIR ta ladak police assistance da doji medical assistance da doji lapen temporary shelter da doji kumad ni tongse kot pen ki do tha ve apenan tlungjui lo pulote ki do tha ve pulote itum one stop center long matta shelter PG lapen lasopi akis pusitame DLSA pen itum kacherab do ladak free legal aid po swarlo tumhan ke poisa sikai si
CPP pin pen itum kopilo legal service PG advocate inut itum alang tuma case kelangi phan case advocate inut PG lata free of cost nangli pocket pen sikai si dam de pen government pen laan kirap doji pulahai facilities ki PG phan swarlo tum jongsi violence women victimized from violence ke nitum one stop center long wang pen kirap nang cho hangme Lakhain ko rapon ilip constituency ke parlo Koilamati Arlong Rupat High School along Class 8 Cluster Level Federation lapen ke Indo Global Social Service Society pithek pen ke leke IGSS atung pater piponsi Gender Equality Today for a Sustainable Tomorrow buat happy and pon pensi International Women Day ni talon pon labang suame long promila terang pi pensi me Japon aluhi amana peng pen nilib MSc pubiturong pi chetong dun Anporta VDC Chairman Proben Tokbi laben video Juliet terang pi ASRLM nilim block Amrita Hansipi IGSS Project Coordinator Jackson Milik Lili terang pi mensing bi atum chetong dun lapen me long kithan pon atengke suarlo tum kaching tur pon thek jia phan cyclem pon pola peniklem pon rapelo nang pusi kadu era tumuthing no tham pon nilibalong labangsu amelong kadu ko bi bang pharu please use armu chetong don sim mesen pen me pechen long chukhela pen philip tisu lutike me news Karbi Anglong Songjapo lai central committee long do Songjapo pun kami manting gitu ya silong Songjapo pun kami nak bicara langsung tu dulu. Tang ni nang letum pini la bangso International Women Day. Abangso kita lona ni nang letum ladak nilit along tumi kita lon pon abangso lam the nang le nang thanu juma klada. Ini pada International Women's Day nilitum ladak Midip Cluster Federation CLF nilitum ladak paman kono kasi ini nilitum ladak BO 17 BO an si chitong chot si kami nang chitong ti atundula kasi ladak pini labangso International Women's Day kanono pot tuning aro polo athima sartum pen kami maido pen misen alam nilitum khan than prime la pen nilitum lapang apusan heloti nilitum khan santikan International Women's Day alam mithang a hem la pen mithang asumar khan la pen lakato kabe mithang a chora khan sunsi chilang kon hekjima la pen kiporhi na thu same imethang asumar khan jangsi ili chithan pimi la pen chipiri pimi prongte labang so sumar pen ajoksi mo arnisi hem la pen helong la pen nongri long pa along same alang ni tum pen ajoksi mi pon ko la pen ajok pini arni labang so International Women's Day alam pen ajok to an suardo tu hindi pen chitangsi lahai alam jumisian alam dito tan pon no To tang nang letum pini la bangso ki paman pon along. Nang letum la bangso melon na chitong dun kona naten to na chitong la bangso lama nang lithan jima. Nang chitong dun pini. Pini nang chitong dun dak BDC dak property la dak panjan kerhiri lapen dak property lapen chitong dun no lapen dak Koilamati dak dulo lapen apardio pani la an pensi dito chitong konsi pini la so me dito eman kono To tang pini nang letum la bangso me ki paman pon aka prek pen da kachirap do pensi paman pon ma mate nang letum la cluster level federation la so pensi nang letum desi la bangso me ki pachun pon nilitum mame CLF dele nilitum di pachun pali nilitum data uke la pasi IGSS alang litum coordinator star Jackson Milik alang di samini tumalo patun lapen alang li nilitum mapan pini kedam ke bang abar saita nilitum khan nanti pono lapen kijo nalangan ke alang li pensi nilitum khan kator pono Mahamaya Mandal Mahila Morcha atum penta International Women Day arni talondon Mahamaya Mandal Mahila Morcha amepi manda ingtipi si me Japon me alom lunsing teron amana peng pen aluhi chetong dun
lapen achor sangpi basapi terangpi atum chetong dun lapen prabhari kropi manai tipi kajogin tipi kajir hansipi kajek kropi karitoron pi atum amana pengpen chetong dun lapen meilong along kethan pon atengke suarlo tum aman kilong vek nangji arona tang hui kaduwi government pen kilong vek nangji apana hui alam kam chetan dun lapen ar sumar tum kilong nangji aja kong hui alam the kaduwi chetan pon tutiki minus Karbi Anglong. Jagrot nari, jagrot mama. Nari jiwa zindabad. Zindabad, zindabad. Nari jiwa zindabad. Zindabad. Alus saya jepit dulu. Suami akan apa? Om hidar humor lagi bagi mereka. Gudai kota bitom bhave aলোচনা কৰিবৰ কাৰণে আজি দিনটো ঠিক কৰা হৈছে তাকে সোয়ালো আমি কমানি নুন থেকে সেরাবান নুন দোসন থেকে পাঠে নাইমা কমানি লোক চালি আতমান কসম দিয়ে লোক পাঠে নাইমা মাটি একটু রোমরু বাজু সোয়ালো সেরহাকো আতোপেন itu kopiah sai dari Nepal, Bulahai Media Bank itu Bharatiya Janata Party anirdek ateng pensi nilitum Mondol wise Women's Day talon ponangji nilitum han order nang pilo laso ateng pensi nilitum pini ke Women's Day soalo arni aposi nilitum ningarong chipi ponlo lasi nilitum kilun ke kan penta dolo la penilitum khela dula hai penstame nilitum khela ponlo la haya size nitum teng ponlo la pen quiz competition pustame nilitum teng ponlo la so size tame la penilitum pini ning karong arni la kenitum sorlo atuma phan arni katalon pen nilitum arhin nahin pen nitum muhila ongdong muhila nitum chitong si kadok avistame nitum ning arong sipi ponlo kilun ke kan kadok kabetstame kilun ke kan pipensi pini nitum misen pen labang so program nitum pachun pon pakalun ke patipon hit mar ke soarlo tum aja kong ke long arni lo nasi okor pini pukali lo lake ni sining ruretik ke nona hit mar along bangke kono gomende soarlo nari divok laso kiri tumke along ajai me kedeng ponke nilitum labang so along kedeng ponke nilitum thela dhula lahai hui ta nilitum bipon la pente nilitum sarpi buri sarpi nai nai atum banta nilitum pini arni nilitum arso pon lasi nilitum ahin pen ki klempon ki lapuan anat lo Kalau tu masa kita along penong ke pajir pon ke nilitum kilu na phanta nong pajir pondo hirzir ki pia phanta nong pajir pondo lapente ki kana tum phanta nong pajir pondo ini berita kelan siang ton poniglo, lai bom tami, LK News Karbi Anglong.